Í dag langar mig að tala um frágang og nálar. Ég hérna með alveg briljant sem að fæst í handverkskunst. Þetta eru svona nálahólkar og þeir eru litakóðaðir og það sem sagt appelsíngulur mynstur, svo kemur grænn og svo kemur blár. Og það sem sagt stærðin á nálunum í þessum hérna eru svona jaðarnálar, svo kallaðar. Taka bara hérna eina. Það eru þrjár. Og þið sjáir að svona, og það kemur svona beygja til hægri. Það er til þess að þessi auðveldara að fara með nálina inn í lykkjurnar. Þá getur hún fylgir eftir lykkjunni. Lykkjan fer svona á ská þegar við erum að ganga frá. Þetta er sem sagt appelsínuguli og svo að við kíkjum hérna grænan þá eru sem sagt í honum stoppinálar. Það eru þrjár sem sagt stærðir. Þessar þrjár stærðir og stærð á augunum mismunandi eftir stærð. Og svo er það blái og hann er með alveg rosalega grófum jaðarnálum, eins og til dæmis fyrir Álafosslópan hérna. Þá er rosalega þægilegt að við tökum bara hérna smá sýndæmi. Hérna er lykkjan, hún fer ská hérna upp og þá fer ég í gegn og svo fer hún á ská hérna niður og í gegn. Þannig að þessar hérna eru mjög, mjög þægilegar. Góðar að hafa. Ég ætla að setja þess að linkin inn á hvar er hægt að kaupa þetta og hérna vona að þið hafi haft gaman og gagna þessari kynningu. Takk.